mphamvu zikachuluka ndiye kuti mathero ayandikira. 1914 Germany inamenya France ndi Britain, ananda Tanzania, Cameroon, Togo and even Guinea. After 3 years atatopa ndi nkhondo, America inabwera ndi kuphwasula Germany. Japan was one of the superpower. 1942 amalamulira Malaysia, Taiwan, Korea, Vietnam, Hong Kong, Singapore, Thailand, Indonesia, Philippines, part of China including Beijing. 1945 anafa ndi modzi, ndipo ndikunena pano ndi dziko laling'ono kuyerekeza ndi China. Zimene akuchita Vladimir Putin tinaziona pomwepo. Adolf Hitler anachita invade Poland, anapitiriza kulanda maiko ozungulira: Belgium, Serbia, Greece, Australia, Denmark, Norway, Ukraine, Belarus. Anali pasi pa Germany 1942. Vladimir Putin akulimbana ndi Ukraine zaka zitatu. Adolf Hitler ananda Western Europe within a year. Putin anayamba nkhondo 2022, 2023, 2024, pano pa 2025 tikuthamangira 2026. Nkhondo sinathe, akulimbana ndi Ukraine. Koma Adolf Hitler adakwamba nkhondo, ananda Western Europe within a year, amatumiza ndege ku Britain kukaponya mabomba. Ananda Northern France. Mwachidule mkulu ameneyi anali mfumu ya dziko lapansi. Koma 1945 anafa ngati mwana, mtembo wake unamenyedwa mateche ndi kutchedwa pa moto. Idi Amin amadera Tanzania mpaka anayambisa nkhondo. Komatu akanadziwa, Julius Nyerere anatumiza asilikali ku Uganda, anamuchotsa pa mpando 1979. Vladimir Putin anayamba nkhondo ku Ukraine koma kulephera kuimaliza. 1864 Paraguay ndi Brazil amalimbana na Uruguay. Posakhalitsa Paraguay inayambisa nkhondo, anathibulidwa ndi kusanduka dziko la azimayi. Tikunena kuti dziko la azimayi chifukwa amuna ambiri anathira ku nkhondo. Posachedwa chimwendo anamera mizu, amaopedwa ndi kumatumiza zikwanje mtawuni omunyadira amene akuti mwini unyolo. Kodi lero ali kuti chimwendo? Malawi Congress Party inaphandula folo 1983. 2020 amalawi anayiwala ndi kuwabwezesa pa mpando. 4 years later anaphandula 9. 4 times 2 plus 1. Kafukufuku 183 sanayende bwino. Magazi anapezeka kwina, galimotonso inagwera kwina. Ochita ngozi ya galimoto anakhomedwa ndi hama pamutu. Same applies 2024. Kunali ma commission of inquiry abodza akuti ndege inaumba mtengo ngati galimoto ya Agadamu. Uthambani anatuza chimodzimodzi. Galimoto ya nduna 4 inaumba mtengo ndikukwera kuphompo. Kuchikangawa akuti ndege inaumba mtengo. MCP inamulira zaka 31 komanso zaka 5. Amapha anthu cholinga tiziopa kuti akhale ndi mphamvu. Koma taonani zimene zinachitika pa 16 September. Democracy is the people. Akuluakulu 1914 kunali mfumu ya mphamvu ku Europe, inayamba nkhondo ndi dziko laling'ono Serbia. Masiku ochepa nkhondo inafalikira ndi kusanduka wadowo. Zotsatira zake anagonja, ufumu unagawidwa. Lero tikamamva Czech Republic, Slovenia, Croatia, Hungary, Austria, Slovakia lina dziko limodzi, Austria Hungary. Koma chibwana cha Emperor Joseph anaphwasulidwa. So timaona kuti Vladimir Putin asamale, chifukwa Ukraine ikhoza kukhala nyambo ya chiwonongeko. Tazonapo mbuyomu Adolf Hitler
Poland inali nyambo ya mathero ake. Paraguay, Uruguay inali nyambo. Ngakhale Saddam Hussein 1991 anayesa kulimba ndi dziko laling'ono Kuwait anaphwasulidwa. Vladimir Putin akulimba ndi Ukraine dziko laling'ono poyekeza ndiye. Majeno akuphedwa, makampani kuphulisidwa. Dziko la Ukraine yaphwasula 1.5 million tons ya diesel. Amene wali mafuta ochuluka akanabwera kwathu kuno tikanagwisa ntchito zaka 4. Akuluakulu, history is the best teacher. Amanena zona Abakili Mulusi TV. Tafera kaye Nyamata. Ndendi kudziwa kuti akamanena bodza lawo ona bakunkuyu ndikuthokozeni. Ine sinimafuna kumuyankha Abakili TV. Lero Amalawi akumakhala m'mabawo kumamvera mabodza Abakili Mulusi TV. Vera na Nyamata ino. Sikomo kwambira Nyamata molalo sikomo. Akuti Bakili Mulusi TV. Mabodza Abakili Mulusi TV. Bagoza TPP osali mati.